Halo Binus Family, kali ini aku akan mereviewkan. Di sini kita ada tas kopernya. Nah, ini untuk tas kopernya, ukurannya untuk panjangnya sendiri ada 40 cm, untuk lebarnya 15 cm, dan untuk tingginya ini 25 cm ya. Nah, untuk detailnya ini di bagian bawah kita ada penyangga kakinya, jadi kalau mau ditaruh di bawah kalian nggak usah khawatir kotor. Nah, ini untuk bahannya sendiri ini juga anti air, jadi kalau pas lagi musim hujan dijamin aman, nggak sampai ngerembes ke dalamnya ya. Lanjut ke resletingnya. Di resletingnya ini kita ada bagian pengunci nih. Nah, ini kalian bisa pasang gembok di bagian sini, jadi ini dijamin aman banget. Langsung aja ya kita lihat bagian dalamnya. Nah, untuk bagian dalamnya seperti ini. Ini ada juga tempat jaring-jaringnya. Jadi di sini kalian bisa taruh untuk tas make up, bisa juga ditaruh untuk dompet. Nah, ini untuk dalamnya lebar banget ya, dan ini bahannya anti air. Jadi dijamin gak ngerembes dan aman banget pas waktu dibawa ke musim hujan. Ini juga ada tali. Jadi ini selain bisa kalian tenteng, ini juga bisa untuk dijadikan tas sempangan samping nih. Nah, ini kayak contohnya aku pasangin talinya. Nah, kayak gini nih kira-kira, keren banget kan? Selain bisa ditenteng, juga bisa kalian atur panjangnya. Kira-kira tas ini muat buat apa aja ya? Penasaran kan? Langsung aja ya, stay tunein video kita sampai akhir. Nah, muat banyak banget kan tas kopernya? Mau juga tas koper super kece, trendy dan keren kayak gini? Langsung aja deh, hanya di Princess Aksesoris Kediri, di Jalan Legend Suprapto nomor 49 Banjaran Kota Kediri. Thanks ya buat kalian yang udah stayin video aku sampai akhir nih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Thank you.